Bodaninskiy. Dördü birlikte pek büyük hızmetler yaptılar, pek büyük araştırmalar yaptılar, ülkeşınaslıq ekspeditsiyalarını teşkil etip, ebet, büyük işler neticesinde atta bugün bizim elimizde olarnıñ çalışmalarından defterleri, kitapları bar. Bütün bularnı yoq ettiler. Şu 37, 38 seneleri olarda o, ekisi, Üsein Bodaninskiy, Osman Aqçoqraqlı aprelniñ 17 ve Asan Refatovnen Celâl Meinov tam şu 18, o 38 seneleri öldürildi. Şimdi filmge keçkende bir 15 daqqalıq qadar dedim bir saniye. Üsein Bodaninskiy Hansaraynıñ müdiri. Asan Refatov bizim ilk professional bestekârımız. Bakuda.